Tóile ehón Mog bagiye zibá plan loiyé Ruáingga nojuwan ól bibinno farattún dóri dóri loi zaiyóre, ítara biyagún gañt kuri kuriyóre un biyagúnore maribálla uggúa plan loiyé dé zinis yían dahá za. Ruáinggar fuain zin militerit geiyé, militerit bótti óiye, ar militeri zará ítararé mare fán gorí militerir fucak foraiyóre Ruáinggar fuain zin Mog bagir moiddé zar ba Mog bagiye dóri dóri loi giyé un biyagún gañt kuri kuriyóre maribálla plan loi félaiyé. Toh ehón aññí yíantu yían information diyum, somosto Ruáingga huciyar, terrorist, kafer, sontrasi, zibá Mog bagi, Arkan Army namor sontras, íbaye zedún Ruáingga nojuwan dóri loi giyé, un biyagúnore toh gaib gorí félaiyé, tar fúañre fúañre un biyagúnore mari félaibó dé zinis yían information aigiyói, gufon hóbor aigiyói. Mariyóre ítara social mediat video tulibó dé endilla plan loi félaiyé, fura duniyaire daháibolla. Ortát toh ítara fura duniyair muúntu video tulibólla plan loi félaiyé ze Ruáinggar fuain zin militerit geil ba ar zon militeri inore añára engorí maijjí buli hoiyóre, ortát propaganda goríbo dé Ruáinggar nojuwan zin dóriyóre Mog bagir loi giyé, un biyagúnore mariyóre gañtot dibolla endilla plan loi félaiyé already. Etolla Ruáinggar aza hozorot ól, nojuwan ól, zar zar egana gucthí nojuwan zin asé Arkanor bútore baáre, zaráttun decólla dorod asé, búleyó honó nojuwan terrorist Mog bagi zibá Arkan Army namor sontrasi kutta Mog bagi Ruáinggare 75 bosór genocide goijjé dé kafer Mog bagi jahannami kuttar bacca zun asé, unor dare hañsé honikka no zabi. Somosto Ruáinggar nojuwan, somosto Ruáingga proyozone dui bák óiyore Arkanor bútore ek bák militerit za, Mog bagir loi borpur mukabela gor, terrorist kutta Mog bagi Arkan state dohól gorí no fare fán bebosta gor. Ar arek forik Ruáinggar honó organization Arkanot asé dé óile, íbar loi add ó, cahe íba ARSA óile uddú. Tobe Banglar címana bordarot honikka ARSA no goríba. Banglar címana bordarot honikka ARSA no goríba. Kiyá? Bangladec sádin dec. Etolla Bangladecor kanunore mani soliba, e decolla dua goríba, nomaz foriba, telawate Kuran goríba, Allar dorbarot hañda-rañda goríba, e decor procáconolla dua goríba, e decor zara rastro poricalona gore taralla dua goríba, e decor zonogonolla dua goríba, e decor cúkuriya goríba. Bangladecor man kúnno de, man somman effect de endilla honó ham honó Ruáingga no goríba. Bicéc gorí Bangladecor bútore honikka ARSA no goríba. Ar zodi ARSA gora fore, Arkanor bútore ARSA asé dé óile, eçe zaiyóre tuáñra hissá loiba. Acá gorí buzí faijjó. Etolla somosto Ruáingga búleyó, terrorist Mog bagi zibá Arkan Army asé, sontrasi, 75 bosór Ruáinggare genocide goijjé dé, Moge Ruáinggare haitté dé, Ruáinggar cóto cóto fara tobá gorí félaiyé. Ei terrorist Moge ehóno Busidongor hárir moiddé ógona manúicore kotol gorér, ógona manúicor barigór fura di félar, ógona manúic maiyafua ólore rep zena gorér. Terrorist sontrasi kutta Mog bagir uore Allar gozob nazel ók. Zara Arkan Army namor sontrasi kutta Mog bagire support der, tarar uore Allar gozob nazel ók. Terrorist Mog bagi Arkan Army sontrasi asé bóilde terrorist group ba boido no oboido group. Íbar loi zodi honikka cukti goijjó dé óile ba alliance goijjó dé óile, tuáñra añáráre no mariba, añára tuáñráre no marijjum, tuáñrar sáñte tuáñra táiba, añárar sáñte añára táikkum, en hoi ekkán cukti goríyore tuáñrar fúañre añára hissá loiyum, añárar fúañre tuáñra hissá loiba, dec rokkálla ba dec azadi loibolla Bormattún, en hoi. Tóile yían Mog bagir kismot bála óibo ni, Ruáinggar kismot bála no óibo? Kiyá? Becir bák Mogei fura Arkan dohól, tará kissú Arkan dohól goijjé, ebong Bormar sáide bibinno zaga tará dohól goijjé. Tóile e zagat ARSA hoddé íba, emonki 10 mail area uddú dohól nái ARSA-r átot. 10 mail area uddú ARSA-r átot dohól nái. Mog bagir átot cót cót mail dohól asé. Tóile e moto obostát ARSA-re ki bebohár goríbo dé? Átor laçí edde kúñça hísafe bebohár gorí dé, bót diyóre ekkána gorí uore uçíbolla. Uggúa manúic haindá bánga uçí no farer, yíantu laçí uggúa bót diyóre uore uçí baade laçí ba fuñsá dé laçí uggúa dur gorí féli diyé. ARSA-re endilla laçí hísafe bót diyóre uore uçíbolla bebohár goríbo dé, ortát Ruáinggar kuwot zodi ARA ot dóile íba hótom gorón, Ruáinggar kuwot zodi ARSA ot dóile íba hótom gorón. Tóile tohón ARSA hoddé íbare Tishu hísafe bebohár gorí félai di félaibo. Iyót zodi agreement óiye de óile, cukti óiye de óile, sulo óiye de óile, un kafer, un munafiki hoó de yián ki ziníc no buzé, un kafer, unor dórmo óilde murti fuza dórmo. Tuñí muslim, tóile de tuáñr wada hoó de ziníc yián zindigit íte no raibó. Kiyá? Yahud Nasara murti fuzari fokaicco ducmon Muslim ummar, Allar waid, Allar gúcona. Yahud Nasara murti fuzari zun asé, kafer, Buddhist, un tuáñrar ducmon, tuáñrar dustó no. Ó imandar musolman ól, tará afosot ekzon arekzonor dustó bondú, helpkari, tuñí musolman ól noó. Hotá yián Allar gúcona, Allar waid. Yián zodi ar usur bái ainde hoó de añára sula goijjí, ba eén ekkán, ki nam zani, sula gorá foijjé de, no, yián Mog bagilla, tui sula kiyólla goribi? Honó sula nái Mog loi. Tui sula goribi de tor báiyor loi, tui sula goribi de tor ARSA r loi, ar usuwala sula goribi de ARSA r loi, Arkanor bútore asó de óile bái, tuáñra ek saidottu maro, añára ek saidottu mari. Añára tuáñrar ducmon no, tuáñra añárar ducmon no, en hoibá de. E ar Arkanot asó de óile tuáñra hoibá de, e ar bái, tuáñra añárar ducmon no, añára tuáñrar ducmon no. Kintu yáte yián no gorór. E ar fua hodún, e ar eká gorór buli hoiyóre, ar usu dui tin zon zaiyóre, ar hodún manúic loi zaiyóre, tarfore dóriyóre, añçu gittá bángi baijjai. Giya ki nam zani, luwa tuwa hoggúa diyóre hoó de bát tui zaiyóre, nanar zaiyóre bát há goi, ere dhail bát há goi. Dusti na ducmoni? Há? Nizor kubor nize ká hótom gorór. Nizore nize ká ducmon banor. Mato na? Etolla terrorist Mog bagilla honó afuc nái. Terrorist Mog bagilla honó sula nái. Terrorist Mog bagi ziba Arkan Army namor sontras, ítaralla honó cukti nái. Kafer, tui musolmanor uore boddi uore uçí baade tuáñre genocide goríbo. Arkanor uttoror said ziyán yián dohól no asíl Mog bagir. Añárar ar e usur bái aindor meherbaniye tará Arkanor uttor saidor moidde ehón goddana boli giyói. Arkanor uttor said ziyán asé yián Mog bagir dohólot no accíl. Aziya Buli Bazaror gáñthi, Naffurar gáñthi, ín hótom on mani Mog bagi prai said ínor moidde aigiyói. Ebar ar usu no loi loiyóre hoó de ebar uçé diya maror ge, hare maror de? Nizor bái maror, hare di? Ek saidottu Mog bagi, ar ek saidottu tura. Ki goijjós? Hoó de Mog bagilla alliance óiye ba ekkán cukti óiye. Hodin táibo cukti yián? Tor bái biyagún hótom goronor fore, tarfore tore maribo. Tore maron mani Ruáingga maron. Ar usu maron mani Ruáingga nojuwan maron. Hone? Terrorist Mog bagi maribo. Tura siyasotin buijjós? No buzós? To no buzi baade zin horkat goror, ARSA hoiyóre bukzu adawoti ducmoni raikkós dilot. E are buli hoi bukzu adawoti ducmoni raikkós dilot. Tóile tor hásodor biyarame tui goró hoi, zati gorók goribi tura. Tolla turare añí attack gorí de, turar lalo ducmoni nái, añí zani. Añárar usuwala beci muhábbot gore, ontorottú bálobase. Añí ar usur saidot gile añáre dud kola di bát dibo de añí hoi fari. Añáre mas gusto di bát dibo de añí hoi fari. Añáre gal berai berai suma dibo, kualot suma dibo de añí hoi fari. Añáre endilla izzotor de ehteram goribo de añí zani. Kintu er fore añí tuáñrar mukálef ká? Tuáñra bul fótot solor. Tuáñra bul fótot solor. Tuáñrar ducmon noó, tuáñrar lalo zatigoto ducmoni nái. Añí añár hotár moidde añí biyadobi gorí dile tuáñrattú añí átot dóri kóma sai, théngot dóri kóma sai. Ar zati ó koum millot kibábe basibo? Terrorist kutta Mog bagi kibábe Arkanottú dóngco óibo? Sinta yián. Ruáinggar hók Ruáingga kibábe faibo? Yiánoró sinta gorí di. Notoba ar usu añáre muhábbot goille, añí ar usur fokké kissú no hoile, nizam mari táile, tará to bul goribo. To tura añáre ducmon buzor de no? Hé, añí attack gorí turare bála bura hoi dir, yián tura sóijjo goille labot táibi, incállah. Tura nizor báiyoré no maris. Tura nizor báiyoré no maris. Mog bagi kuwot bari zaibo, turare ekela dóribo. Tinnúa bag zodi tin dhákottú uggúa orin cíyar goré, borabor cíkar folibo. Durbol bag, duwá bag mori zodi uggúa durbol bag ó, ibáre háiya no olaiyóre sairó dhákottú dóriyóre, ibáre háibo. Bag há de no dehó, bazo bazo zagat, bibinno cenelot dahá de no dehó, Afrika zolot, Emazon zongolot, bagó hái féla, cíkar gorí. Tuñí ARSO bak de eri. Kintu tuáñr ciñor tuñí hótom gorí felódde, tuñí durbol ói zaiba goi. Terrorist Mog bagi toré hótom gorí dibo. Etolla ARSOr mukálefot. Noóile Allah adawoti ducmoni nai ARSOr loi. Añí zani ARSO añáre mas gusto di bát hábaibo. Añí zani ARSO añáre muhábbot goríbo, kual berai suma dibo, gal berai suma dibo. Añí zani. Kintu er foró añí ARSOr mukálefot. Kiyá? Tuáñra bul fótot solor. Allah pak tuáñrare bála rakók. Tuáñrar Allah adawoti ducmoni nai. Tuáñrar bái. Tobe nizor báiyore nize no maris. ARSA hoiyóre nojuwan no maris. ARSA hoi Arkanor bútore zai Mog bagir loi miliyóre tuáñr bái, tor bái tui hótom no goris. Mog bagi ya hóufot asé, dhorot asé. Mondu Busidong zin asé, e diyan zodi loi fare, tuáñra ARSO hodunor fañs foicá dam no dibo. Tuáñra sula zin asé, sukti zin asé, inore dastbinot feli dibo. Tuáñrare ek dhorot hái felaibo. Kiyá? Arkanor prai zaga, mailke mail zaga, Mog bagir dokolot. Hó, etolla Ruáingar nojuwanore ki hoói? Dui foriko, tin foriko en hoitam. Zodi tuáñra Mog bagir fokke no zati ARSO wala, tóile Ruáinga nojuwanore ki hoitam? Tin foriko, ek forik ARSOt za, arek forik ARSAt za, arek forik militerit za, en hoitam. Kintu añí en to hoi no farir, tuáñra Mog bagir loi sula goijjó de zinis iyan tuáñra barbar añáre ullek goijjó. Ziyanor haron añáttu ki hua forer, Ruáinga nojuwan dui foriko, ek forik ARSAt za, arek forik militerit za. Ostro dór, terrorist kutta Mog bagi hótom gor Arkan state-ottún, Arkan Army namor sontrasi kutta kuri hótom gor. Hotá iyan añáttu hua forer, añí baiddo. Kukur, bodmac, ARSO, hoto kissú leikkí no, kintu hétab ki goijjé? Boro bái. Muhábbot goré. Añára suk saiya muk saiya siyasot no gorí. Er foreyó endilla somporko, endilla muhábbot. Ita ARSO goré, ba ARSOre muhábbot goré. Tóile ARSO zin bul goijjé, inor uore ARSOre sárir. Kintu er foreyó boro bái hísabe hétab gorér, ki buzíla? Ortát eddur muhábbot, eddur kuwot. Yián buzaitam sair. Añára suk saiya muk saiya siyasot no gorí. Añáre somman goré de, añár bái de, ba añáre muhábbot goré de. Etolla añí hókkan no hoiyum, honodin no fare. E ARSA mari ze aziya dóngco gorí diyé, yián Ruáingar kuwot dóngco gorí diyé. Mog bagi dhorot asíl, ek saidottú ARSA, ek saidottú ARA, arek saidottú ARSO. Tóile aziya ARSOr báiyainde ARA hótom goron mani nizor cíñor nize haçi felaiyé. Arek saidottú ARSA etok goron mani Arkanor bútore nizor ziyan ekkán gíra bera yián nize nosto gorí felar. Tóile ebar Mog bagittú sóhoz óibo ARSO dóngco goitté. Ín buzí baade ARSOre etek goijjé de. Kintu añár aziz bái, sóñço bái, añár nam no hoóir, 1 minit 7 sekend. Zodió añáre hétab gorér, ehteramor sóhit hétab gorér. Kintu añí taré ehteramor sóhit hétab no gorí, rag gorí hétab goijjí. Yián buzaitam sair, añára suk saiya muk saiya muhábbot goré de tollai, añáre izzot goré de, kodor goré de tollai. Añí hókkan no hoi boi táikkum, abadan sombob no. Allah pak onoráre buzíbar toufik douk. Asól ar asól buzíbar toufik douk. Nizor afon báiyoré ducmon buzón, nizor zatoré ducmon buzón, yián gumrahi, yián siyasotor hélaf. Yián nizor millotor kuwot dóngco gorón. Nizor báiyoré ek ki nam zani tuáñr ducmon buzón mani. Arkanor bútore ARSA asé de óile, Ruáingar ze kismot, ostro sostro loi asé de óile, ar Arkanor bútore ARSO ostro sostro loi asé de óile, Ruáingar ze kismot, Ruáingar kismot bála. Arkanor bútore ostro sostro loi ARA organization asé de óile, Ruáingar kismot bála. Kiyá? Mog bagi houwar loi mukabela goribo, Mog bagi trimukhi hóufot tákibo. Ehón zodi ettú uggwá organization zodi Mog bagir loi mili bakigún hótom goró, hodin fore tuáñre háite deri no goribo. Yián Ruáingalla laf ne hóti? Allah pak buzíbar toufik douk. Bái báiyoré ducmon buzí target no goriba. Ruáingar siro ducmon, 75 bosór Ruáingare genocide goijjé de terrorist Mog, terrorist Mog bagi. Etollá Daktor Emongor party, ei Mog beci háraf. Insanor hátarot no fore Mog hó diba. Yá Ruáingare militaryr fucak forai forai military mare fán gori gori ore am Ruáinga mare de, genocide gore de terrorist Mog bagi. Etollá Mog bagi honikar afon no. Allah pak buzíbar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.